Poliglotski način, učite se več jezikov hkrati. Tema lekcije, kuhinjska opravila. Pripraviti. Подготовить. Przygotować. Připravit. Připravit. Kuhati. Готовить. Gotować. Vařit. Variť. Rezati. Резать. Kroić. Krájet. Krájať. Sekljati. Рубить. Siekać. Nasekat. Nasekať. Narezati. Нарезать ломтиками. Kroić w plastry. Nakrájet na plátky. Nakrájať na plátky. Olupiti. Чистить. Obierać. Oloupat. Ošúpať. Oprati. Myť. Myć. Umít. Umyť. Splakniti. Промывать. Płukać. Opláchnout. Opláchnuť. Posušiti. Сушить. Osuszać. Osušit. Osušiť. Zaureti. Кипятить. Gotować we wrzątku. Uvařit. Uvariť. Coreti. Жарить. Smażyć.
Smažit. Vyprážať. Peči. Запекать. Piec. Péct. Piecť. Peči na žáru. Жарить на гриле. Grillować. Grilovat. Grilować. Kuhati na pari. Готовить на пару. Gotować na parze. Vařit v páře. Pariť. Mešati. Помешивать. Mieszać. Míchat. Mieszać. Zmešati. Смешивать. Wymieszać. Smíchat. Zmieszać. Naliti. Наливать. Wlewać. Nalít. Naliać. Dodati. Добавлять. Dodawać. Přidat. Pridać. Sigreti. Разогревать. Podgrzewać. Ohřát. Zohriać. Ohladiti. Остужать. Studzić. Ochladit. Ochladić. Postreči. Подавать. Podawać. Podávat. Podawać. Poskusiti. Пробовать. Próbować.
Ochutnat. Ochutnať. Začiniti. Приправлять. Doprawiać. Okořenit. Ochucić. Odcediti. Сливать воду. Odcedzać. Slít. Scedić. Pokriti. Накрывать. Przykrywać. Přikrýt. Prikryć. Na Flashcards Luna je na voljo več kot 180 tematskih kompletov, 6 pa se lahko učite več jezikov hkrati v katerikoli kombinaciji, ki jo izberete. Skenirajte QR kodo, odprite ta komplet in sestavite svojo kombinacijo jezikov.